Singlamteh tungah Jesu limdan, bracket sungah yohtuh, suan tektek kul maw? Ahih kei leh a singlamteh bek hileh kingah lo maw? Dotna nih dan hong suak in ci, singlamteh suan tektek kul hiam? Singlamteh tungah Jesu limdan tua yohtuh suan tektek kul hiam? A singlamteh kia hileh kingah lo hiam? Hih tawh kisai, kei deihdan lian hileh bel, Khristian ten zong, singlamteh tunga a kikhai Jesu lima suang in ah tua dana zang kei se lo lelin, singlamteh i zat leh zong tua singlamteh i a thu tawmkhat i gen theih nading ciang hi lel leh cih khawng, ngaihsun ing. A tua dana lim golpi a suanga, a lim singlamtehpi suai-a, a tungah Jesu Khazih dan khat sihsak lialua zong bel et khat a, aw, hihte tapidaw hi cih dan kitheihna khat hi napi, ahi zongin ah, a kisuai lim pawlkhatte in ah, i lungsim hong nawngkaisak thei hi. Hih tengah singlamteh tungah Jesu lim a cih ciang, Jesu lim hileh, Jesu lim, Jesu lim, Jesu mai a mu ngei a kithei lah om lo, a man cih bang lah kithei lo. Tua hileh Jesu lim koi cih ding i hi hiam? Mihing lim khat hong suak ta ve maw? Jesu Khazih Pasian Tapa hi napi mihing hi a, mihing singlamteh tung si teh Jesu mihing lim dan khat. A hiang tua Jesu singlamteh tungah a si dan a a kisuai pen a lu dinga pen a tamzaw tua Jesu Khazih, movie te a Jesu a sem ci ni, kineihsiam pawlkhat, actor pawlkhat te i mai tawh a kisuan theithei dinga kisuai, hi zaw hamtang hi. In i gen theih zel mah bangin ah Jesu Khazih tawh kisai ci mai ni, video, film a kibawl pen 70 bang, om khin ci-in ah gen uh hi. Tua lakah a diakdiakin ah, a menta ci mai ni, Jesu Khazih dan a kineih mi 70 bang om khin a, tua lakah Robert Powell a kicipa a minthang penpen ahi hi. 1977 kum in ah, tua, Topa Jesu i movie kizah in ah, tua khit a kipan, limte ah ama mai pen Topa Jesu mai dingin kila a, lim, a ngawng pan a tungsiah ahi zongin, ahih kei leh singlamteh tungah a sihna ahi zongin a tuamtuam ama lim pen Topa Jesu dan in ah a kila a tam, a tam pen ahi hi ci-in ah gen uh hi. A tam pen ahi zah khat in ah ama i lim pen Topa Jesu danin kibawl in tua a kitamzat lua mahmah ahih manin a tawpna a man bang ci mai ta hiam cih leh kei Jesu hi lo hi, kei, actor khat hi lel hi, kei hong bia kei un, bang hangin ka lim, na biakinn sungte vuah, na innte vuah, na sangte vuah, na mawtaw sungte vuah, mun tuamtuam ah koih in ah, bang hangin ka lim en in ka lim hong bia na hi uh hiam, bang hangin Jesu hong ci na hi uh hiam, cimtak huai lua hi, kei Jesu hi lo hi, tua lim teng a vekin hal mang unla Jesu bia un ci-in ah a gen zelnate zong om hi. Tua hi in, i gen nop bulpi in bang hiam cih leh singlamteh tungah Jesu lim i cih ciangin den a i gen mah bangin tua Jesu a kineih ngei, a kineih cih ciangin ah Jesu hing ci a si cihte a gen i hi masa kei a, Jesu movie a kibawlna ah Jesu dinga actor hong hite maw, tuate lim khatpeuh, kisuai maw, kizaih maw, tua, a omsate kitei toto maw hi in ah, tua singlamteh tungah ama limte kisuang ahih manin, tua bang, a zang toto i hi hi. Tua hi in hih tengah dotna ah singlamteh tungah Jesu limdan yohtuh suan tektek kul maw? Kul in ah um lo hi. A suangte zong lah, bangci ding hiam aw, a dawi dan a muh pah bel hi tuan sam lo hi napi, a suang nai lo bang i hih leh bel suan tawmtawm ding sangin a suang kei zaw leng hoih zaw in ah ka um hi. Ahih kei leh a singlamteh bek hi leh kingah lo hiam? A singlamteh bek kingah lua hi. A singlamteh pen tuhun ciang a dingin ah ei thu um mite a dingin, i thu um mi hihna i sign pi khat ahi hi. Nidangin ah tanglai in ah thu um mite pen a nam tuamtuam tawh a kiciaptehnate lakah a diakdiakin ngasa khawng tawh kiciamteh hi. Tua ciangin ah vakhu khawng tawh kiciaptehna zong om a, tua khit ciangin ah pak kual neu kiukeu, kual khat a kibawl maw, tua kidemna tai, a taite i ngah, tua pak kual, pahtawina pak kual, Paul in ah ei zong kidemna taite hi, ni khat ni ciangin ah tua pak kual kidemna thaman a ngah ding ci-a hong genna, Korintu masa lian 9 hong gennate et en pha in ah tua i thu um mite a dingah i emblem hoh ci ding hiam, i sign dingin ah tuate zong kizang hi. Ahi zongin tuate sangin tuhun lam ciangin ah singlamteh hong kizang zaw hi. In Lai Siangtho ah i et teh singlamteh bel a tuamtuam in ah kizang hi. Topa Jesu i singlamteh a genna bangah hi leh, Jesu Khazih i sihna singlamteh, Jesu kikhaina singlamteh, singlamteh thu cih bangin ah kigen hi. Gentehna in ah Paul bangin Galatia lian 6 a neu 14na bangah bang ci hiam cih leh, kei ka hih leh i Topa Jesu Khazih singlamteh lo ngal bangmah thu ah ka kisial kei ding hi ci. Tua singlamteh thu bek ah kisial neng. A singlamteh ah kisial masa zong hi lo. Singlamteh thu, singlamteh thu i cih pen bang, singlamteh tungah Jesu Khazih hong kikhai, hong si, mawhnei khempeuhte a dingah a nuntakna hong pia, hong si. Tua thu a gen ahi hi. A singlamteh lianin a taktakin khiatna a nei masa hi lo a, singlamteh tunga sipa Jesu hanga tua singlamteh thu in ah thu thupi hong suak ahi hi. Paul mah in ah singlamteh i gal a cih zong om hi. Tua Jesu Khazih a langpante pen singlamteh i gal zong ci hi. Tua lo, Lai Siangtho sung i et ciangin ah singlamteh pen a nam tuamtuam in ah a kizatna zong om hi. Gentehna in Topa Jesu in mi khat in ah ka nungzuih nop leh a singlamteh pua hen, amah le amah kinial hen ci. In tua tengah a singlamteh cih ciangin singlamteh pua pah valval kei ding a ci zong hi lo a, amah le amah kinial nading, ama deih bang hi lo a, amah a kipuasak singlamteh kua a to hong kilaih ta ci mai ni. Jesu Khazih a to ding ci a, Jesu deihna bang a nuntak ding a genna hi in ah, singlamteh a gen hi lo in, tua amah le amah kinialna le a Topa i deihna a man nading a genna ahi hi. Tua hi in singlamteh in ah, a singlamteh ngiat a gen hun zong om sam hi napi, a diakdiakin tua sangin ah a tunga sipa Jesu Khazih a gen hi zaw a, tua ciangin ah khat veivei tua singlamteh pen gentehna tuamtuam in haksatna ahi zong, kinialna ahi zong tua bangah hong genna zong kizang hi. In a tawpna ah singlamteh khempeuh in zong khiatna a nei hi sam lo a, tua ciangin ah singlamteh tungah kikhai khempeuh Jesu cih bang zong hi pah tuan lo hi. Tua hi in tua singlamteh koi ah zang ding i hi hiam? Jesu Khazih i phawk nadinga mun khat ah koih i hih leh tua pen a hoih hi a, tu laitak bang diakin ci lehang thu um mite in ah i kiciaptehna khat ah i zat ahih manin tua pen zat theih luat hi. Ahi zong a tunga a yotu ahih kei leh a milim tawh kisai ahih leh khatpeuh kikhaisak in ah tua pen Jesu Khazih hong kikhaina i phawk leh zong hi hen la. Ahi zongin tua actor khat i pen kikhaisak in ah tua pa pen Jesu Khazih dan ah i va biak khak ding, a mai ah i va kun khak ding, Pasian bangah in i va neih khak ding tua bel kidophuai hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in hih thudong pen i tungah bang a tawpna gen nuam hi hiam cih leh, tua singlamteh tungah yotu ahih kei leh Jesu limdan suan tektek a kul hi se kei. Singlamteh nangawn zong suan tektek zong a kul hi se kei. Ahi zongin Jesu Khazih i hong sepsaksa teng i phawkna in suang ni cih leh suan theih hi a. Tua ciang Jesu Khazih i phawkna in ah a tungah bang hiam khat tua mi a kikhai khat bawl ni cih leh zong tua bawl theih ahi hi. Ahi zongin a tua pen Jesu hi lo a, tua mentate zong Jesu hi tuan lo hi cih tua a tawntung i phawk ding deih hi hang. Topan i telciat, i tanciat ding hong hisak ta hen. Lungdam.